Tili hor along rong asarapan kehok alu mati appointment kiron pon. West Karbi Anglong Hamren constituency ke parlo jengkha tili hor pathua klamalong Hamren constituency arlo kedo an arong asaratuma phan ke panong pi rong asarapan kehok alu mati appointment alu kiron pon. Bangso mailong aluhi sarpuaman pen 20 nonggot hat langso LAC MLA Rupsing Teron Chetong dun. Lapen IM Mongol Sing Timung Karbi rong asar amai Hamren angkang amai pu jeng ing hilapen anparta man kido kete kiti ngatum Chetong dun renti. Halapu mailong kadu kawi rong asarapan appointment alu bang paroi sira plike brotrok anatumapan ron ponlong lopusi bangso mailong pen pachini pon. News report Lotiki News Karbi Anglong. Le dolang na thongke plike bang dolang la so don list kuriya lo la so se ako council long pipo ako appointment letter issue tupo la so pisi ako la lalang tupan hang si ako ron tupo la sonthot lo alang ni tum labang solo kilong pen alang ni tum ke claim ponang jia sai aku that nang ni pachini ki la so hai mo pen pachet ni lo la pela da alul tok at lo e bisar kidar ko pise goson se ke claim nahi hai jaden ta dolo la pen ke non hal customary lo la so book bang angte chala council papas na lang papas lo pulutan te la so lo lang ni tumhan pipo la se mo bisar kida jada kese tame kon ma la tumhan mane fine ke nai jurimuna ke nai la hai ta da ka tok dolo alang ni tum phala rong sar man kon aja kompilo sar aja kong ke la ke council pen recognize lo afran ke recognize ka bemati afran ke non ke council lo record dolo alang tu men je omuka rong ke omuka kangbura puke as per 6 schedule arona teng aniomo teng constitution long ke dua teng alang tumhan recognize pilo la so phike la ke development council gali la ke court la ke bisar kidar council court la so phike mo ko development council lang le thulo punotante la ke alang le tumpen ching wai ching sai si ako system bonai thupo la ke development tangka poisa ta dakrong rub long sinang le eto non de DRDA latun kupima ke execute ki kuri la hai bosuan ke dak si rong sinang lepo alang le tum si la hai claim long po ta hala ke process no claim bom lang non si tangtela solo kilong pen nang tum rong sar tum phan ko an RD do la pen kopi ki claim ponang ji nang tum phan la solong ke nang pido la bangke langram prote aldi dojot ason lo athe itum kalbi rong sa tum hakko ili amthuna ve akko pen ke claim gedam la bang so itum arona tang la bang so long si nang kapetil dun la son si jeplang lo athe itum kidam tan te itum methang aron atang pen si chok che le le bub le wol pe klam pusami itum claim lo arona tang pen tum claim lo solong ko non bangke la bang so alu nang ron thu bangke la bang so apot kapitil la son si jeplang lo la bangke la ke claim ni bangke rong saratum aron tang ko ti ke thedung lo kachini vek ni ya son do lo song bong si exercise na po matela si tumta rong sal tumang bong sami long ria long sami chithan bom chimum bom lo son lo an pen ke yong dung alam bang ke aprang pen ke bang jil ang thuna vi mina ka pot la si penang ke itum ke claim ke dam ke joy ke tung mane alam lo son lo la Karbi Anglong council saying that pen 1951 aning kan saying pen 54 aning kan la YouTube kasing hon kalitang crossing terang Karbi Anglong asien ke chobok ke claim bom hose Karbi traditional village code donangi arona tang lahai kapitel lahai ke claim gedam nang yamo asama kolonol pen April alovan elo amat council ong bikok pen ini tum phane khaya pon council claim bang phu tum ang phu bang phe tum ke claim apro chilong le mate mathatong the yun e pen yok la pwana ning kan di joy mate claim player la son si theklong lo an la soposi kalbi rong asara mai tum hin pen kalli pen la si nona banke council sosame asayok ye inangko la boson nikan soxikera pli ho pc la bang so lo bang ni tum kalbi rong saratum ci odong rong lo ate e ke klem pia bang avle joini si ana yege dinga bang ke long le delo la pen non bang ke aprang thuna ve
itum kelong ni ku lasok ke claim nai ku amo itum rong sa tum chingrum ka je thang chimung la pe ka che song a joine si long lo an pen yasemet ni li ka chu chu tang tung bang ke ram tang nin kan kwano ne 1954 pen piningan wan apol a regime lo ne council ka chari bang phu bang phi dolo same pana bi ka ding nang claim pidek thedelo satame non BPR सरकार सॉरी जी महूत ई तुम कचिंग हॉन डॉक्टर सा यम लोहांग सा अलांग ली खयापन स्वाक कमेन हुत अलांग ली तुम नंकाबल ईपी अलांग ली तुम रसो नंकामथा कालबिया रोंग सारा तुम फान कालबियांग लोंग आरा फान मेसेन जॉयके जॉयवान टेक्लेम गदान मिज सेनंग याफान इके ठीक पीपल मते ई तुम अफान nang sik nang kadang pinai Assam State Rural Livelihood Mission mate hekpen ASRLM ahin pen Bhogali Bihu Mela KB Ponjiaphan kachesi kachedang pon West Karbi Anglong Kheruni High School Pathua Klamalong Arkoi ni phai kresi pen Krigethom Arnian Assam State Rural Livelihood Mission mate hekpen ASRLM ahin pen Bhogali Bihu Mela KB Ponjiaphan kachesi kachedang ketanglo lasila bangso amela along kadu kave solangdo kedo anaphan pusitame Assam State Rural Livelihood Mission ahin pen kachuning ripon Kheruni pen Sanjay Kiling Lotikimi News Karbi Anglong Assam State Rural Livelihood Mission West Karbi Anglong মিলি পেলাই আমাৰ 4টা ব্লক আছে 4টা ব্লক আৰু ডিস্ট্ৰিক্ট মেনেজমেন্ট ইউনিট মিলি পেলাই আমি খেৰণী হাই স্কুল ফিল্ডত অসমী বহাগী মেলা ভোগালী মেলা পাতিবলৈ লৈছো অহাকালিৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব 11 12 13 তো আমি খেৰণী বা খেৰণী ওচৰা ওচৰি মানুহ লগতে হাৱাইপুৰ আমাৰ ৰংখাং আমলং সাৰপো আৰু ওচৰা ওচৰি গোটেই মানুহকে আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছো যে সবে একেলগে আহি পেলাই ইয়াতে মেলাটো উপভোগ কৰে আচ্ছা ইয়াত কিমানটা সেলেব গ্ৰুপে ইয়াতে আমি এতিয়া বৰ্তমানলৈকে আমি 35টা ষ্টল বনাইছো মানে 35টা দোকান সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ বহিব বিভিন্ন জায়গাৰ পৰা আহিব সেলফ হেল্প গ্ৰুপখিনি কিছুমান আমৰি পৰা আহিব কিছুমান ৰংখাঙৰে থাকিব কিছুমান জিংথং আৰু কিছুমান সফেং 4টা ব্লক মিলাই 35টা সেলফ হেল্প গ্ৰুপ থাকিব আৰু লগতে সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ মহিলাৰ মাজত বিভিন্ন কম্পিটিশনো হ'ব যেনে ড্ৰয়িং কম্পিটিশন আৰ্ট কম্পিটিশন মেহেন্দি কম্পিটিশন ফেশন শো ডান্স কম্পিটিশন আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ কম্পিটিশন পাতা হ'ব Lakahini holokwa araratum thurpak pen tobar aputhak kachesong kepadupon Arkoi ni phaisir kebarni lakhain kora phlideu pani constituency ke parlo lakhahini holokwa arongarat lapen school osomaratum pen chingrum si sodak pen tobar aputhak kachesong kepadupon Kachesong ponangkok atheke Borpathar Tea State ahempu Modhu Sotadia Marwari abang Lakhahini holokwa arong kacheleng atowar nang pek thek thelo pupen Lakhahini holokwa kacheleng atowar along amat sa arong wansi sa arong ke JCB pen towar ke pahut pon asai claim pon lo Labang so arong along school home thom do LP school ME school apen high school do puta rongara datum pen nang chethamdun Lason si school kedam kewang osomaratum sitami barikha apor lopute langbung langplet inghan kedong pon loglok si school kedun nang lasi netum laso atowar ajoini sungpik pusi sodak pen chuning ripon pado Laso abirta arjulong si Bokajan Civil SDO pen sitami adima klong an palidun si rong araratum pen kemesenji jingki chithan ponlo Bokajan pen Lawrence Lekthe Lotikimi News Karbi Anglong এজেন্ডা আমি প্ৰস্তাৱ এটা ল'ম ভাবিছোঁ আৰু আপোনালোকক এছডিঅ' তাৰপাছতে আপোনাৰ কিবা অট'নমাছ কাউন্সিল অনুৰোধ এটা প্ৰাৰ্থনা আমি তাৰপাছত আপোনালোকৰ সহায়ৰ যোগেদি যদি ৰাস্তাটো হয় আমি ৰাস্তাৰ বাবে ওলাই আহিছোঁ কম আহিছে সেইবাবে আৰু আমি ৰাস্তাৰ বাবে ওলাইছোঁ ৰাস্তাৰ বাবে বহুত অসুবিধা হয় সেইবাবে আমি আজি ওলাই আমাৰ ৰাস্তাটো কেতিয়াও বনাব নোৱাৰি বনালেও মালিককেইজনীয়ে কি কৰে ৰাস্তাৰ মাজে মাজে কাষে কাষে আপোনাৰ গছ পুলি ৰুই দিয়ে
তেন্তে তাই কি কৰে ফটো মাৰি ৰাস্তাৰ বাবে মানে কেতিয়াও তাই মান্তি নহয়। সেইবাবে আজি আমি ইয়াৰ লৈ আহিবলগীয়া হৈছে। বেমাৰী কোনোবা মৰিয়ে যায় মানে এম্বুলেঞ্চো যাব নোৱাৰে, বেলেগ গাড়ীও যাব নোৱাৰে, এম্বুলেঞ্চো যাব নোৱাৰে। বেমাৰী মানে মানুহটোক নেশ্যনেল হাইৱেলৈকে আৰু ষ্টুডেণ্ট যদি বৰষুণ দিয়ে ষ্টুডেণ্ট যাব নোৱাৰে। ষ্টুডেণ্টৰ কাৰণে কিমান কষ্ট হয়। তাৰোপৰি শিক্ষয়িত্ৰী বাইক লৈ আহে, গাড়ী লৈ আহে, তাহাঁতে যাব নোৱাৰে, কিমান কষ্ট হয়। কাৰণে আমি আজি ৰাইজে হওক ষ্টুডেণ্টে হওক আজি ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে। বাগানৰ মধু abang kutumpa kardom pajilo nasi ini 24 nong Deoponi constituency Angkang National Highway Golaghat to Dimapur Road labang so pen chehoy lokpen 2 nong Holokhua 1 nong Holokhua keda matwar sudo labang so atwar ke non pen kali penangan aningkan arji dingpi atwar labang so rong arus labe terang arong so sin terang arong labang so rong do labe so sin terang arong alang litumarong don potong do labang so arong arlo kapre ka do apen school do ME school do LP school do high school do lase labang so school kedam ke bang atwar mokha masab so at national highway kache ho log atwar 500 meter by dozi national highway pe lase dagarara tum la student tum kisu ngalam thegala puson hanlo je arbi are ke janga hot barikha por hulo bote kedam ke bang sumpik lapen isi bagan do labang ke borpothar tea garden labang so tea garden amalik atuma bangke labang so atwar bangke kehalat longli usi ninje lo lapen batai sitame alang litung ke kham ke asal do lapen sarong lasong ke thang tawe labang so atwar phan ni tung ke dam tang hotame amalik panta than lo ta than pen same alang li ke kroi kre lapen isi atwar do la alang factory under do ta hapu pele dam pusame rara toma phan malik ba theklong lok polo tangte alang lipan theklong lo pe suntuk dangji lapen kapre gari ke dami pan pa alang li tum padam long le permission enang ji lason ako lapu pen ke dam ji pasta me rara to akisu national highway pen ke ponji hospital ponji polo tangte lapuna kate bok mangke gari motor 108 jada me padam to une lapen non rong aso auto me thang si towar chepan lo lapen towar ta prang pena ki dutang pulo amase ningkan thompli pen sapalo non pul sirame paklo lo dada ta thangal mawe lapen nili pasta me pu betal na palelo amase bang egre tha busani istame bang lo lang lo ahok lo sa rong so mokha wang si ki di phan alang litung bori lo lapen JCB sirame penangan ki hut pon la son theklo tasi JCB ki huta towar pen alam te bangke 5 foot 6 foot ke paharno pulo tangte la so towara long mo gari motor ason ba cycle pe ason bata pake pa ur pranta mo la ke klolo pote ladang bang akisung ke ketampo la son si alang li one man decision NPC CEM interaction amai rong khelan jiri kindeng Assam pen Meghalaya ahoyalong kipadopon Karbi Anglong Autonomous Council hinpen atok anu along kido atuma phanpu mathasi ar koi ni phainar kewarni Assam pen Meghalaya ahoy along somatan rong khelan along si CEM interaction amai bilo labang solong kachetong don MP Horen Singh Be MLA Bida Singh Ingling MLA Dor Singh Ronghang MLA Rup Singh Teron lapen EM MSS kedoan atum lapen voreng ki klem chokamar atum chetong don lapen ong dungara atum setame bang solong chetong don rentilo labang solong alang litum haladak araratum angno kaning jeke Kheroni Model Hospital along Operation Theater March achiklupen padoponpo lapen jirikinteng rong khelan along ME School akimi piponpo lapen PHE ahinpen Jal Jeevan Mission lapen Agriculture katiki ponji aphan chirisuri kep alongli kipi ponji aphan pusitame chechakpon News report Lotikimi News Karbi Anglong
dak upper Sansika pudu la takpat direct cross lo hai la so bridge dak do aprang 2008 foundation day kuriya arong timan ke bang foundation arong tu kuriya bang kalau dak VIP nya bang survey dam panglo junde dah kalau dak rapolong panglo junde pasti sudi lo তোমার বেলটাক কইরা মনা পাজি থা সতোয়ার পুকারাস্তা আল্লাহ সন্তরা পুকারাস্তা লো আসনা পাজি তক ইয়ে ফানকে এন্ডার করে লো 75 sarla bidasing lek thela pen la nang itum council pen dak school salam ni pula so puthak pen school la ke dak school dak ke dutanga school ras dia ko building pila da pasti pinda arara tu pinpuro nang pidullo la pinpuro lo meta ni khanik lo la pinpuro nang pi ana homo ke isi pen kan siang mo kapitang ye pasi bukan lo konsep isi cikan kon sarla bidasing lek thea kumlin ko na lo salam ha dak mu ko dim lek thea konlim ma ke hola dak alang tu sip kualing lo dak le tiar si dak tiar ko kala hola alang tu mahem so sila alang ke mahem sora pu pujar ya tiar